upali svijeću, kraj mene tiho stani. U srce moje Isus pod žrtvom svojom će doći i njemu riječi tople sa suzom u oku šapni. Za mene sklopi ruke i nemoj od mene poći. Danas ću, majko, obnoviti krsne zavjete svoje. Tada si prvi put meni obukla haljinu bijelu i Bogu srce si, majko, zauvijek predala moje, uz plamen voštane svijeće i moju dušu cijelu. Ljubljeni Isuse, dođi, sjaj mojih zove te sjena, do tebe radosti druge ja više tražiti neću. Sačuvaj čisto mi srce i dušu od tamnih sjena, od sad budi sve moje, majko, upali svijeću. Draga